Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. IPFT CPM yakar phainai rokno khubai khubai, khubai khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT CPM yakar phainai rokno khubai khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT CPM yakar phainai rokno Tipra Motha join khe phaimani bagwi khubai khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha ki. Joy. Tipra Motha ki. Joy. Bubagra ki. Joy. Bubagra ki. Joy. Sir, bo para o joining program wngmo. Bwsa ha voter, bwsa ha family, boni twi sak hari, hwnkhe buktwi party ni phainai. Puila no jotono sari kaham, akhe joto chini media takhum khurao rok phaimai singkhai wngwi nano khapang khakchangmo yaphaio. Tini Bubagrani twithemo bai chini 60 number constituency, aini constituency o East Bandarima ADC village ni Tongsnam para ni bsingyo tini six family, 19 voter. Brang IPFT akhe CPM ni yakarye tini Bubagrani thansani lamao yapri thaha khe seni hiye tini brang rowo joining khe phaio. Puilano brangno jotono ang MLA hisabo jotono khapang khakchangye brangno lasao. Akhe asa kheo bwskango pho budi kheno je chini takhum khurao lama kroye wng tongnaima rok pho Bubagrani lamao phainai hiye ang asa kheo. Akhe bwskango pho nang nuknai budi khe joining program chwng joining program ting phaya phano khe ha, khnai phano tongo, ting sari phano tongo, chwng budi khe no chini Tiprasa rok joto bchiye kro tongnaima rokno thangye bujaye brangno krunghao thansani lamao twi ningye chwng haba la tongo. Khe brang phano abo di kheno bchiha Bubagra khuyele chwngno twikhuk mene tele lama le kwrwi kha, abo hiyano brang bchiye tongo. Abo dino jotono tewaya phai kaham, akhe Bubagra ayuk lokthung. Sir, Bubagra ni Anu boro tini Tipra Motha o tini join khe phaimo. Ma bo nu join khe phaimo plai. Ang durgo bosor o ang CPIM kam khe phai. Chini Ganamukti Porishod no twiye 2008 ni simi ang join kheye tini la simi ang tong tongkho, hwnkhe tabuk ang khapang pherok phaini. Bibinno rajniti no nai naimi, ha bai jati ni bagwi IPFT kotor e thang phiya, swkang Congress wng phiya, CPM phano naisukgwi tongha, khe bo chini Bubagra no no asa phiya. Ha bai jati le boro no twi khe twi khokmai twi sio, chwng rok borok phano nangkukya khe wngphini do hino. Durgo bosoro ang phaiwi no tabuk aini party LCM atang, branch sompadok se ang, tini o ang rok chini Bubagra ni yaphar phai. Hwnkhe nini mung le? Ani mung khe Santi Joy. Chini Purbo Bandarima, chini party office khe Anando Bazar no. Tini phainai hiyo, phaiya hiyo, phainai hiyo, bu inai hiyo, bu iya, ata de pai. Abo chwng kha bai ya. Tobo chwng kha bai ma kroi, mai singke chwng kaham khe sio. Puila itihas o ang je simo jora o, keha ancholik dol, 13 jona MLA laiye, bung se birodhi party wngmo. Skale aswk maya, skale CPM wngmo, ekhe Congress wngmo. Bo molo se keha birodhi dol, birodhi mane keha nini ancholik regional party rok tini birodhi dol mai. Bwsa nai tini chwng aswk. Bo borok le bang yang khna ha ko chwng thang ha wngmo bai. Bwsa jora sok ba. Tei aswk sok mai khe chwng mami khe ta Tipra ni khe lama yang phini. Mami ma yang phini. Chwng dabi khemo le tini o robo pho hindi, pa o pho hindi. Chwng dabi khemo le, Bubagra dabi khemo le. Bing bla chwngno pho nai di. Bing bla chwngno maya pho khe di. Mami sing khe chwng pho Bharat ni marma chwngno spo rimai no. Chini mai marma spo chwngno rimai nai. Abo chwng srai prai khe sinai nango. Chwng 75 bosoro nuk thangha, chwng andolon khelaio, haba lalaio, bose abo suklung wngya. Chini apa song andolon khemo dei, tini chwng ADC jora le mai phija. Arpha abo bai chwng suk nung ya kho chini mai mangma. Mai singkhe tini ADC no le mung le torma no wngkhna bo se yakmari mo le sa chuk si. Je twi thoha thoha khe se ri tio. Twi kangmo pho paiya je thoha glass ha twi rima jaga o thoha thoha khe ri tio. Aboni bagwino tini chwng joto wng chilaiye, akhelo wng siya tele. Phaidi boni bagwi chwng habak tol lanai nangha. Chini mai marmano chwng lanai nangha. Hiye chini bubagra phano chwngno phaing riye tini bung chwngno twi the tongye. Bini sori rao chaya wng tongpho, satung watwi phano bung chiya mani. Bini sori kaham de haya de wngya. Abono bung gona khiya mani. Chini ham pandan bagwi se bung twi wngkhai tongha. Khe ro o chwng bini bwsa rok wngye chini daityo tongmo khe chwng bungno chini bugrano chini buphano chwng nangkhuknai nango. Abo dino tini joto jaga o tini miya pho chwng nukha, tini pho nukha, bangma jaga o se tini bubagrani yapri thaha se thio se chwng selai ye phailai tongo. Thaio chwng hing tong thio. Kha siye, chwng jonogon rok kha siye, tini bubagra twi khe mono chwng. Bono chwngno le buji khenai ha. Bono chwng le chini mai marmano le rimainai ha. Hiye chwng bubagrano chwng wngtol lamo ding, akhe bubagra phano tele aini bwsarokno le tele bini kaham khe twi khe mai nai siya. Ang se ta o le wngkhai nai nangha, ari akhe aini bwsarok le te se kwmaiye thanai ha, himoni wngthaio chwng joto thansani lamao tini chwng hingni hiye rot aini takhum khurao akhe aini se hugra jagra rok tini nang rok Tipra Motha o thansani yapri o nang seni hiye phaimo o chwng bari khe khakchango. Chwng budi khe se wngnai. Bondo bai kha, bono bo achuk bai, bini loge o bisingo sa joto. Bono loge chini jamai bwrwi no kok, Tini chwng Kanchanpur 60 constituency ni chini bromnang MLA Philip Kumar Reang ni twidulmo bai khiye keha joining program. Bo joining program chwng Brojo Kumar Para Khakchang ADC village ni under o. Khe boro o chwng total 11 jona voters joining kharinai, abo bisingo seven families ni. BJP ni family keha ni two voters, IPFT ni five families ni seven voters, CPIM ni family one, abo ni two voters, total 11 voters. Hingkhe chwng borok no tini chini bwskango mai ha, khe chwng bar khakchangma tong ha, khe bai chwng tao bo loge o no. Chini Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP, IPFT, CPM ni je phainai rokno chwng kha bai khum bai khe lasao. Lasao, lasao. BJP, IPFT, CPIM ni je phainai rokno chwng kha bai khum bai khe lasao. Lasao, lasao. BJP, IPFT angkhe CPIM ni je phainai voters rokno chwng kha bai khum bai khe lasao. Lasao, lasao. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Acha, tini o sir bo Brojo Kumar para o je joining program hin khnamo le, bo msa family msa voter, bo ni twi sa sa khnari. Ro Brojo Kumar para, akhe Chicken para pho hin uphio. Bo khe Khakchang Gausabha ni under o, aini 60 number kendro ni bisingo, Dasda block ni bisingo. Tini Bubagra ni thansa ni lama o yapri brang pho pal ba khe yapri seni hiye. Tini satta poribar ni 11 jona chini takhum phurok swkango lama kro him tongmo. Tini Bubagra ni thansa ni khorang no khnaye brang lama kro him tongmo no brang uchi lama kaham no hini hiye. Tini Bubagra ni bo chini Tipra Motha o tini brang join khe phai ha. Akhe ang ro ni MLA hisabo brang no, akhe party ni block president hisabo pho ang borokno khaphang bai khakchangye borokno kaham bai, kaham kha bai borokno lasao. Hakhe bwskangno chwng buding khe haba taha la tongo, bwskango taha chini thio khub kosok phaio chini takhum phuro je lama kro hing tongmo brang pho chwng bai kwrwnglai tongo, brang pho bwskango taha bo bubagrani thansa ni lama o brang pho yapri seni hiye wng tongo. Ang bo ye joto takhum phurono ang sanchuo, nang media takhum phuni dio ang kok chai chuo, phaidi jora le tele tongsiya, chwng swkango 75 bosor chwng bangmano hingha. Arpho ta ole chini bubagrani je twithemo thansa, chwng joto Tiprasa thansa wngye chwng thansani phain pho chwng nukha, thana ADC election o pho chwng thansani phai nukha, akhe taklai o phano chwng thansani phai nukha, bekhe chini chwng sachuk hin pho chwng thangha khe tongkhe, akhe twithenai kaham wngha hinkhe chwng ma maya tong. Tini chwng chini bro history o, Tripura ni history o keha ancholic regional party 13 khan chwng maiha. Abo dingye chwng to o chini takhum khurok phom siha, chwng thansa tongkhe se jeba poto phom mainai. Abo dingye no brang phano bwskango thansani mario brang phaiye ta hakrao kheye chini Lok Sabha election pho tongo. Bwskango akhe te chini ADC ni election pho tongo. Taha chwng aro o bang vote bai khe akhe taha chini MLA, MDC chwng hwnwi man bo e chwng taha sauthainai. Akhe chwng jotono no kchang chuo jora tongkho phaidi je lai thanaimo wngha paiha abono chwng saphilaiya mani. Chwng joto se takhum phurao, chwng joto se chini Tiprasa se, pano no bubagra le maya kheo, pano no bung lasao phaidi jora tongha. Ta o jora o no chwng yapri selaina, mami singkhe bo jora o chwng yapri seya khe chini chwrairokni bobisot, akhe chini bobisot pho omtwi o thanai chwng samaya. Ta o twi thanai kaham chini bubagra bini sori hayang tongmo pho, bini sori no bung chekya mani, nini aini hampanda bo se bung haba la tong, phaidi chwng pho bungno loge rina. Khe jotono tei waiha tini ro phaimai sing phainai parani houhgra, akhe ro o Tipra Motha o je phainai 11 jona takhum phurokno pho khaphang bai brano tei waiha ang lasao khakchangha. Phaimano joining program o phaimano Tipra Motha o tani bagwi phai? O, ang Tipra Motha phaimani ma klai, chwng thangsani lama tanani bagwi, klai chwng tabuk paikha bwlwi, tabuk paikha aro dol bangwi aro paithak hwnwi, aboni bagwi phaimani aro swkang lama chathok chini, chini bubagra gang twi twi. Nini bumung khe? Ani bumung khe Totirai Tripura, ang khe Brojo Kumar Parani. Nwng age bo dai party o tongmani? Ang age CPM o tongo, tabuk Tipra Motha phaikha CPM ni. Nwng khe IPP de. Ayong nwng age bo party o tongmani? Ha, CPM tongo, CPM o tongkhe jong, jong bai thangkha, jong ni khlai tabuk khlai jong sapi o phaikha, ang o phaikha. Tabuk tang party o tongmani swkang? Ang khlai CPM bai tongo. Ha, tabuk ni tongo. Tabuk? BJP thangkha, BJP thangkha, BJP thangkha, iro phaikha. Khe nini bumung?